Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil azim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu ta'ala bihi wa bi'udhi fid dharain. Summa qala Sayyidah Aisyah, beliau berkata, akal itu ada 10 macam, ada 10 bahagi. 5 nang zahir, 5 nang batin. Nah, nang zahir sudah kita bicarakan. Yang pertama adalah di dalam diam. Jadi orang nang bakal adalah orang nang banyak diam. Nang kedua, orang nang bakal adalah kada panyarikan. Nang ketiga, orang nang bakal adalah orangnya suka mengalah tawadhu ya kita. Nah, kemudian yang keempat, orang nambah akal itu adalah orangnya amar ma'ruf nahi mungkar. Yang kelima, orang nambah akal itu adalah suka beramal soleh. Mudah-mudahan Allah beri lawan kita barata. Wa amal batinah, adapun nang samar, nang tersembunyi secara batin yang dinamakan akal itu, fa awwaluha at-tafakkur. Nah, orangnya suka tafakur. Jadi tafakur ini nilainya luar biasa. Rasulullah SAW menyatakan tafakur sa'atin khairun min ibadati sanatin. Ada min ibadati sitina sanah, ada juga. Tafakur sebentar itu bisa menghasilkan ibadah 1 tahun, ibadah sunat. Subhanallah. Nah, jadi kita kada tahu ibadah manusia ya Allah. Enggak, siapa tanya dia mantok juga istilahnya. Dia kada tahu dalamnya ada tafakur. Nang kita jungkang ruat nih rasa paiyanya, nah kalah sekalinya. Siang puasa kita kalah, kita dapatnya orang yang tafakur ini tadi. Ada lagi hadis Nabi, tafakur sebentar itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Subhanallah, 60 tahun ibadah sunat. Nah, lalu di sini supaya senkron pas munasabah satu hadis ini satu hadis. Nah, ini lalu Sayyidina Abdullah ibnu Abbas beliau menguraikan, menjelaskan hadis Nabi, tafakur sebentar menghasilkan 1 tahun ibadah. Tafakur apa? Tafakur dengan kebesaran Allah. Allah itu agung di hatinya karena melihat cendera mata dari Allah. Ya alam ini Allah mulakan langitna ulah unda, Allah mulakan bumina ulah unda, mataharina ulah unda. Jadi di ketika apa maksudnya orang yang tafakur ini, dia memikirkan hebatnya Allah, agungnya Allah, besarnya Allah, ya kah? Nah, ini orang nang ma'rifat nanya menghasilkan ma'rifat. Itu. Jadi duduknya sebentar tafakur lebih baik daripada ibadah sunat 1 tahun. Malamnya diisi dengan tahajud, siangnya diisi dengan puasa. Tafakur sebentar. Nah, makanya di sini kadang-kadang kita dihaur-haur oleh iblis. Jangan sampai kita itu tafakur. Jangan sampai kita itu menggunakan waktu untuk tafakur itu tadi. Kan melihat akan kebesaran Allah. Misalnya melewat diri kita, hebatnya Allah, mulah diriku, ya kah? Kepala di atas, tangan, batis, ringkasnya bahkan lengkap. Mata 2, lubang hidung 2, telinga 2, muntung 2, apa untung sautik aja lah. Itu tangan 2, batis 2, alhamdulillah, subhanallah. Nah, itu kan luar biasa cetakan Tuhan netoknya tuh. Coba di dalam parut mama tuh adalah tuangan manusia, ada ketuangannya, ada. Begitu keluar subhanallah sempurna. Nah, jadi menurut hadis tiap-tiap anggota badan kita itu ditahan oleh malaikat sehingga menjadi mata,
menjadi hidung, menjadi apa? Muntung, menjadi kepala. Satu anggota tuh 7 malaikat yang menahan. Untung-untung malaikat tuh kalau bisa guring atau mengantuk jangan tidak liliham sudah. Kira-kira kada hidung gitu. Nah ini Rabbana ma khalaqta hadza batila. Apa aja ulah Tuhan tiada ada sia-sia, elok semua. Gitu. Ya lah. Nah itu nang kita tapakurakan tuh hebatnya Tuhan, hebatnya Tuhan ya lah. Mantap pakurakan nang wa fi anfusikum afala tubsirun. Sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annal haq. Itu nah membuahkan hebatnya Allah di ketika kita memutar mata kita, pendengaran kita semua adalah hadza khalqullah fa'aruni madza khalaqal ladina min duh. Ini ulah undana, ini ulah undana itu, ini hadiah undana, ini kenang-kenangan undana, ini cindera mata undana aja Tuhan. Kemana kita mutar mata kita, kemana telinga kita, kemana hidung kita mencium apa aja, hadza khalqullah, ini ulah nunda. Nang kita rasa manis pada skala hambar, hadza khalqullah, ini ulah nunda. Kadang nang Lombok nih tuh, mana maulah pada Tuhan ya, maulah kan, ya kan? Bukan nang si manis nih, si gula nih tuh, bang madakan manis Allah juga nang mandaki di luar kita. Nang rasa manis, rasa ini semua Allah hadza khalqullah. Jadi nang maulahkan manis di gula Allah, nang maulahkan rasa manis di buntung kita Allah juga, Allah juga. Enggak aja orang garing lebihan sama aja gula manis lagi lah, pahit nya ya ujar kakawalan ya kalau waktu kita sigar nih, waktu kita garing ya kalau jangankan nabejar apa bon bilongka aja ya kalau ano saumantah kalau penjok ya saumantah nang sigar aja nya saumantah biar rusak muha. Nah coba hadza khalqullah. Nah jadi apabila kita mentafakurkan keagungan Allah, Allah itu agung di hati kita, hebat di hati kita, maka kita diberi Tuhan ibadah seperti 1 tahun. Mudahan Allah memberi waktu lawan kita, mudahan Allah menolongi kita nah mau nang sameta ya Allah ya jabah sekumpul bare walaupun nambah nak guring kah ya sina tak guring-guring be nyaman badan itu hendak guring aja inggi maka dasar cepat pian. Nah kita tuh tafakur cepat benar tak guring apa sebab karena iblis muar lalu dikamihinya mata kita sariknya maka lakas benar orang nang babacaan kah haratan berabah itu lakas benar guring pian inggi lakas benar guring lakas mana guring. Makanya orang nang pina lambat guring coba bawa tafakur pian, karena iblis indah kita dapat pahala, karena itu ibadah nang enteng tapi nilainya luar biasa, bukan main tuh ya pasti keberatan iblis, maka dihaurnya ya nang lakas tanganga tuh ya kah arba aja jadi ujar kawal Jumat tahu kaya nya mengaruhnya itu arba. Satu nang kedua ada tafakur itu nilainya seperti 60 tahun ibadah. Subhanallah han Rasulullah ya Rasulullah segan siapa ya dengan kita umatnya sin tahu pang kita di pangoler ibadat sin tahu umur kita nih handap kada sepanjang orang-orang bari. Nah di sini perjuangan Nabi kita supaya napa gawian kita walaupun kecil namun nilainya besar. Lalu kemana arah pikiran kita tadi? Tafakurnya kepada dosa kita, kepada perjalanan akhirat. Nah itu. Jadi bilanya kita memfokuskan pikiran kita kepada perjalanan akhirat,
sama pakun mati kena beriman ka kadakah husnul khotimah ka sul khotimah tuk hati takut kepada Allah. Lalu ya Allah ya Allah, lalu hendak memaraki Tuhan lalu mencari amalan nang supaya mati beriman tak. Nah semangatlah beramal saleh. Ada nang tadi ini makrifat aja, kepercayaan aja. Nang tadi nang ibadah seperti 1 tahun tadi itu cuma makrifat. Ada ini makrifat menghasilkan ibadat pulang. Di mana ibadatnya itu tadi karena takut mati kada beriman, lalu mencari amalan-amalan gawian-gawian sama apa supaya mati beriman. Guru minta amalan guru nang supaya mati beriman, jadi guru daging baru mati juga lagi nah. Iya kan? Nah, jadi guru sudah sampai ini, aku dapat guruku ini, kita bersama-sama mengamalkan, mudah-mudahan mati beriman kita. Nah, sampai itu caranya ya Allah. Jadi si guru tadi tetap takut jalan Tuhan. Kadang oh ini nak baca imulah ini modal sama nang sudah di surga tuh guru ya Allah. Nah, jadi guru aku malu mati juga, ada tahu juga lagi nahan. Artinya mulianya ikam dah nang ikam pintan itu. Nang sabujurannya nang dipintan nang saaslinya nggih nang lain-lain macam-macam datang yang minta nggih di antaranya nang minta tak sama Pak Guru jar nang supaya bini Tuhan mau mengawinakan ujar guru daging wahdaniyat juga tahu aja kalau nyada juan apa nang datang kisah guru-guru kita bahari ya Allah datang wadah guru nih sidin ya 2, 3, 4 juga lah ya samsu bebe enggih lalu datang ini hendak nuruti guru nih kisah mutabaah nih guru aja sama apa supaya bini Tuhan jangan sarik jadi dia guru undagin sarik bini unda juga aja sidin. Nah itu. Nah jadi nang dipinta tuh kebanyakannya adalah urusan dunia. Ini kadang nang dipinta sama Allah supaya mati beriman. Satu, ya kah? Dikubur sama itu juga sama apa? Kita ini kena menghadapi munkar nakir. Ya Allah, kita di dalam dunia jin bilang kada bisa berurusan bian. Ya Allah, umma nangaran polisi udah kon. Ya Allah, sim mana aja. Jadi ujiannya pas dua laki bini makan teraan berdua nggih ujian nang di bini menggaulan lagi pabila biar patulan polisi itu aja ya sekanya nangaran nang laki itu Kasim bahasa singkatnya sim mana sangkanya sim iki mana ke mana sangka nang bini ini kada dipintar juga soalnya pak bisanya gara-gara kada kenapa kada ada bisi sim ditelang oleh polisi bibai jadi ujar polisi ikam kutilang jadi ujar si Pak Kasim amun aku kutilang nyawa ketutut ujar polisi di mana ketutut susah bapaknya kak udah kada susah aja banyak bisa bahumaan tau aja kita kada bisa bermasalah ya Allah apalagi munkar nakir ya Allah sama apa ya lalu mencari pulang amalan sama apa supaya selamat daripada munkar dan nakir. Nah itu tuh artinya menggugah ya kita membawa semangat mencari keselamatan aja lalu. Nah jadi tafakur akhirat seperti ini ya tafakur masalah kiamat, tafakur masalah hari kemudian ini membuahkan nilai hasil lebih baik daripada ibadah sunat 60 tahun. Subhanallah. Mudah Tuhan memberi waktu jalan kita. Nah jadi lalu hidup itu banyak khauf, banyak takutan mati su'ul khatimah, takutan kada kalau menjawab munkar nakir takutan kalau bina dikubur gelap ya kan kada bisa kawal itu pulang rasa ngeri dan sebagainya macam-macam ngaran kubur ya Allah takutan awak nih napa disiksa sehingga hancur
apalagi nang di awak kita nih hibak ulat juga sudah ya Allah. Coba pian iwak haruan tuh atau iwak napangapnya wadi nang rajin di wadi itu nah ya Allah, timbul kalau ulatnya di mana ulat tuh timbul di awaknya juga awaknya nang baulat. Nah sama itu kita inginin ya Allah 3 hari 7 hari sampai menyalawi timbul bau sudah 40 keluar di segala lubang melobang darah kena berapa pulang danur. Nah imban itu yang berbau yang meledak nih parutnya bro nang keluar ulat berataan ya Allah. Han itu diri kita ini itu nang bina disayangi gara-gara mau urus ini harus ada sembahyang soalnya ya Allah. Cari aja bagainya mau urus isi jasmani ini soalnya mati harus jadi ulat ya nang menyalawi ya kalau 3 hari menuju hari menyalawi 40 roh itu nah diizini melihati batang tubuh melihati diizini ya nang tahu aduh sianika ujar roh kita melihati tubuh kita nang bau ulatnya itu han coba gara-gara mau urusin nang si bau ulat nih ini hakun gak ada sembahyang gara-gara mau urusin nang bau ulat nih hakun mencari bahapal ya Allah nang haram riba macam-macam gara-gara mencari nang ini diperjuangkan nih memperjuangkan rumahnya memperjuangkan mobil memperjuangkan fasilitas di dalam rumah ya kah sehingga terlupakan bekal akhirat terlupakan sangu akhir aurma urusinnya. Coba perhatikan apa ya ngurusin apa kita rajin enggak nang sibuk ya kah haur pas jadi buluh jadi paring. Nah itu haur terus kita sehingga nambah itu nang kita perjuangkan nang kita bela nang kita cariakan sakalinya ini hakikat diri kita nang bau bosok dan sebagainya hibak ulun ulat ini orang belajaran kada umpat ya kah orang sumbayang bajama kada mau ya coba urunan di kampung macam-macam alasannya kada umpat nang diperjuangkan harus jasmani ya rohani kada tepar hati akan nggih. Kalau jasmani perlu baju rohani perlu juga jasmani perlu makan kalapat katupat megeli megeli itu di Martapura ya kah di rohani lebih lagi mau utamakan menjadi makanannya. Jasmani perlu perhiasan pun itu juga jasmani perlu naungan hati roh perlu rohani tadi jasmani perlu santapan rohani lebih lagi bekal sama jasmani kita perlu bekal sanggup rohani lebih banyak karena perjalanan panjang lawas itu untung tadi ada amalan tadi. Nah Rasulullah meninggali ya Allah supaya kawa apa kita menambali nang kekurangan nang bahari nang banyak waktu nang kosong tak buang itu untung itu ada kan tapakur sebentar aja pada tak tenang kita pikirkan tak nah jadi apa aja kita silakan takut kepada Allah. Jadi mengatakan kubur sama apa padang mahsyar sama apa ya kalau titian sama apa batimbang sama apa karena di akhir di padang mahsyar itu kena ada panggilan aina fariqun fil jannah wa aina fariqun fis sa'ir mana golongan orang masuk surga silakan mana golongan masuk neraka silakan itu sampai itu kalau mendaya bilanya ada panggilan aku ndak ada anak ya ini kata kawa kata kau dia apa nih sudah nggih sama itu sudah ya kayak ibarat nang apa ngarahin itu lah ibarat nang perkumpulan itik ayam kucing bertiga nah itik ayam kucing bebaur kiau masing-masing ya bisa
nang datang siapa? Ayam. Itik ke merah nih. Lain inya di kiau. Nang datang kucing. Ya Allah, ayam datanglah. Kada ju ayam. Han sampai teh. Ri. Ya Allah. Nggih, nang datang napa itik nang lain kan mau datang. Nah, itu. Jadi sama itu ya panggilan kepada pesawat, kepada penumpang pesawat ya, kepada penumpang pesawat Lion Air dengan tujuan ya Pak. Nah itu kan masing-masing itu melewat pintu nah itu nang lain kalau masuk ndak kawa melihat ini penjagaan ndak kawa lain nih sama itu juga kalau hendak menyerobot kena ya kalau mana golongan orang surga jangan hendak menyerobot ada kawa malaikat ada nyawa lain belangnya cirinya ada sudah malaikat nyawa lain nih nanya kawa bang. Nah itu nang dipikirkan di mana kita ujar sidinnya. Nah pikiran nang seperti itu menghasilkan ibadah seperti ibadah 60 tahun. Mudahan kita diberi waktu juga. Nah iblis keberatan benar, biar keberatan benar dicurinya pikiran kita tak. Kenapakah bilanya hendak goreng mikirkan isok karena makan apa isok ya nasi kuning kah, lontong kah, katupat kah, itu aja pikiran nak goreng. Nang babinannya bilang esok napa yo gawian manggawi apa yo jarna han dicurinya pikiran kita supaya mikirkan langsung itu karena napa kanya nyamanan ya iblis supaya satu umat memikirkan itu dapat ibadat sudah sedapat mungkin biar dilingahkannya kita dicurinya benar diculiknya pikiran kita kamana ini menculik diarahkannya ke dunia mudah-mudahan kita diberi taubat oleh Allah istiqomah dalam ibadah husnul khatimah endal maut kemudian nama-nama arwah insyaallah dibaca sesudah salat isya afdalu dzikri fa'alam annahu la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين يوم الدين اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب مقرن من الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى رسول الله محمد عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء المرسلين وعلى كل الصحابة القرابة والتابعين الأولياء والعلماء وشهداء الصالحين خصوصا أهل المعلى وشبيكة والبقي وأهل التريم وأهل السيون من النساء والرجال خصوصا الدرك يا ترم أهلها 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 خصوصا أبي عبد الله
محمد بن سعد البصري وأبي عبد الله محمد سلمان الجزولي شيخنا العربي وصلتنا إلى الله أبي محمد أمين بدري وجميع شيخنا ومعلمنا وأولادهم وذريتهم وزوجتهم ومشايخهم وتلاميذتهم ومن انتسب إليهم صلى وفرعهم ورحي والدينا وقراباتنا ومهاتنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ورحم جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا من أنفق أموالهم في معهد دار الكريم وعلى ما نووهم من أموال المسلمين اللهم اجعل فداء له من النار وعتقا له من النار وحجابا من النار اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.